Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. That is why eh, balemukonka konka nomba ntwanikani Edgar Lungu balemukonka konka ba HH tabalelala pali Edgar Lungu tabalelala no techawele hey, Zambia can never go back, whatever, whatever. It happens for the first time, and it is going to happen for the first time. For the first time, we are going to have a situation where a president who was kicked out is brought back. For the first time, it is happening. We have never had this situation. But because a lot of you are saying, no, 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 hey, it has never happened. Hey, Zambians don't do that. Tell me, when in the history did we have a former president gaining such, exponential political momentum? Tell me, when did we last have a situation where a former president has gotten so much support, is growing without doing much? Edgar Lungu tabuko talandana 20 hours, talandana 20 hours ifindirand. Pa Facebook page yakwe taposta no ifimposta. But it is just growing. And Hakainde Hichilema is his chief campaigner. Hakainde Hichilema, the one who is supposed to be, doing better, outsmarting him, is the one that is campaigning. I am not the chief campaigner of Edgar Lungu. I am not. I am not. The chief campaigner of Edgar Chagwa Lungu ni Hakainde Hichilema. That is the chief campaigner. Just like the way Edgar Lungu was the chief campaigner for Hakainde Hichilema. Because of Edgar Lungu, HH looked like he can be a good president. Because of Edgar Lungu. By Edgar Lungu, na ba PF babo, na ba kada babo, they campaigned for HH. They campaigned for HH. They put political value in HH. He took advantage no mbamba no kula bepa fya kula bepa fya kula bepa fya and fyonse file fyalela nde fya because of the behavior of ba Edgar Lungu. They made HH to look like he's telling the truth. The people that made us convinced, the people that convinced Zambians that Hakainde Hichilema fyalela nde fya chine ni ba Edgar Lungu na bantu babo. They are the ones who campaigned for him. They authenticated the lies of Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema was lying, but ba Edgar Lungu na bantu babo, they made us believe ufi waba Hakainde Hichilema. Even me, because I mean, me, I was not supporting it, Hakainde Hichilema. But in 2021, I supported him. I supported him. Why? Because va Edgar Lungu na bantu babo, they made me believe ubufi waka Hakainde Hichilema. They made me believe. How did they make me believe? Because they acted in such a manner that I looked at ubufi waka Hakainde Hichilema. I think file panga sense. Nga bale mkonka konka shani. Bale mkonka konka shani. Bale mkonka konka shani. Bale mutina. I think uyu muntu alela ndefya chini. Otherwise aunga tabale chitefi. Efo nomba nao Edna Hakainde Hichilema efo ale chita. Efo ale chita is now really, I mean, let's face it, pakwa kano kunga tapa vanson. Ba Edgar Lungu might even come back and might even fail. But at the moment, because of the way Hakainde Hichilema and his police are treating Edgar Lungu, they are making us very sure that Edgar Lungu should be the next president. They are making us very sure. Except that takuli ukufilwa nomba ba Edgar Lungu, takuli ukufilwa, takuli ukufilwa. I mean, but at least one thing that you should know is that even if nga kufilwa, kufilwa kwa ba Edgar Lungu, like he said, the failure, Edgar Lungu said, "My failure is far much better than your best." You remember what Edgar Lungu said this, eh? My failures are far much better than your best. So indeed, at least there is that assurance that even if by Edgar Lungu is a mistake again, but this mistake is nothing compared to these lies that we have. We can never compare. So once we let doubt, the fact is that if we decide to continue with Hakainde Hichilema, we will be far worse off than bringing Edgar Lungu, even if Edgar Lungu is a mistake. Even if Edgar Lungu is a mistake, let's just imagine that, okay, it is a mistake that we are making to bring Edgar Lungu. That mistake is far much better than this mistake that we have. So if it is a mistake, if we are choosing between two mistakes, we would rather have Edgar Lungu as a mistake than this one. This man is too much. It's too much because epo babipile, he doesn't even admit his mistakes. He doesn't. Because umuntu nga chakwati fintu filelubana, at least you would have the consolation when somebody is admitting to say, "No, I'm making a mistake." Eh? At least he should be able to admit to say, "No, here I'm making a mistake." But kuli ba Hakainde Hichilema, there is no mistake. There is no negativity in Hakainde Hichilema. Is a deus, is a small god being worshipped by praise singers. Being worshipped by praise singers. Is a god, is infallible. No mistake. That is a problem. At least umuntu afila aumfwako limwe ati shani nomba ena nga wamusafe criticize ninshi wailetelela. Ine I gravitated towards them. When I gravitated towards them, they wanted to work with me. You remember? Natalala number, I tried to be a praise singer, eh? Small, small like that. We couldn't agree because what I was suggesting to them, they didn't agree. What I suggest, I mean, I know how to help Hakainde Hichilema. I'm telling you. I'm telling you, if Hakainde Hichilema had accepted me and brought me close, I would have helped him. Nalikwata omuti ine uwakuposha obulwere bwa Hakainde Hichilema politically. Nalikwata omuti. Nalikwata, not ubufi, not ubufi. Not ubufi. Epo twapusanile pantu bena bafwaya obufi. Bafwaya obufi and I told them, and if he, just that I cannot mention some of these people that I was meeting, but I was telling them that I cannot come to you. I've not come here to go and lie on behalf of the president. No. I used to tell them, we need to be honest. And I suggested to them that the first thing that we need to do is to be honest to the Zambian people. That's the first thing. That's the first thing. If only they can be honest. Hakainde Hichilema thinks that ubufi can liberate him from these failures, can restore his political image. There is no way ubufi can restore your political image. Nothing. Nothing. Ukabepe mikuinga because ubufi bwa Hakainde Hichilema nomba bwali batalala. He has reached a brick wall where he can't lie anymore. He can't lie. Eh? He was lying. "Hey, we have fixed, we just came into power. We have fixed the load shedding." Is there load shedding in the houses? Eh? Anyone having load shedding, lift your hand. Eh? If anyone is having load shedding, lift your hand. Elo mdala yaisa mdala nomba. Kwati, hey, kwati chikuku. Elo yaisa, kwati ni plague mdala, kwati ni plague, kwati ni pash. Ukuisa isa nomba kuli load shedding ya kapana na makufi. Some of you mulepusha ma days without load shed, without power. Can Hakainde Hichilema lie? Can Hakainde Hichilema lie? Eh? "No, we are fixing. Hey, Mirimi, we are fixing. Bana mu Shoprite, bambo kula imyo tusaka tuwabuga. We are fixing it." Are you fixing it? You try to bring in ZNS. Is it working? It has failed to work. You can't lie anymore. You cannot. restore your political image mu bufi, you can't. The best that you do is to face people to say, "Hey, mwe bantu, njeleleniko, nalemona kwati fyalyanguka, awo fyalishupa, fyalishupa." So apa nomba I think Edgar Lungu isa kuno, isa kuno, sondange fo walechita. Just that, mdala, just that will restore Hakainde Hichilema's image in the public. Just that we will finish the political powers that Edgar Lungu is getting. Because people will be saying, "Eh, eh, nakwita omuno bati muwombere pamo. Kaviye kawombereni pamo kai." Eh? He cannot go out there and start campaigning, campaigning. And people will be saying, "Ah, ah. Imwe batata, mwalishiba ifwe fintu filokuba. Nga mwalitutemwa kaviye nkawombereni pamo." And that is how you can restore yourself. Not ubufi. Not ukulapepeka chilupa tayari. Not ukulakaka abantu. It will not work. You are just being hated more. And you thought you are creating a problem. Now you have Chiluba Tayari is outside. You can't touch him. Your Zambezi force can't touch him. And he's talking. Mule umfwashani, eh? Mule umfwashani mdala. Ndeilandira fe kuno, ndeilandira. Ero nakulalanda, na kuma elections, during elections nkalalanda. Mule umfwashani, mule chumfwashani. Mule chumfwashani, mule chumfwashani. Eh? Mule chumfwashani. Mukose, mukose. Eh, ine bakapokola nshabakwatira obwafya. Yuyi, nshamukwatira obwafya. Yuyi na bakapolako. Because abena Yuyi, they actually spoke to me. Abanchinjisha amano. Abanchinjisha amano nama video ndiopo yaba. The people that changed, the people that convinced me, ni bakapokola. Bala bakapokola, that's when nali bakwatira omuchinshi. Even uli akapokola uli wachikonka ba Edgar Lungu. Mwimpera obwafya uli akapokola uli. Mwimpera obwafya. Mwachimona akapokola uli efu achira tutuma. Achira piba pali na chira chumfu echibe na kuno na kuno ndi kuno na chira tamba. Na chumfu echibe chako chirenunka. Chachira nunka mulya munanika ni muli combat yakwe mulya mwachiba fye chibe. Achira nunke chibe chine chine achipiba. Achipiba facing the bishop. He achira piba. Achira firo kwa suka. Ichisungu chachira potongana potongana fye. Ah, kuti watontonganya chisungu. Ati no, hey, yo, hey, kapokola uli achira firo kulande chisungu. Alisambirira uli. Ni inspector, alisambirira. Ah ah. Alisambirira chisungu alipasa. Alipasa. But ngoli under pressure mdale chisungu chirafiro kufuma bwino bwino. Tetu chira ndende mieba. Fwe basangwako in intense moments, we know what it means. Pakwa tufumya kasungu nangu feni ba mdala ba Simon Mwewa balya. Ba Simon Mwewa. Under pressure mdala teti bakafumya kasirangi, teti bachifumya chisungu. Ichisungu kuchifumya bwino bwino chikondenkane, ni shuli uli relaxed. Not mdala na ikakana pali achiba uli akapokola. Achiba muchive. Achiba muchive. I'm sure. Nasamba nangu imikuita torero kungani. Because ichive cha chirafu mapala, pa chive chive. Pa chive chive. Achira tutuma no kututuma. Akapokola uli. Because he was not doing something that was from himself. Our police, you need to understand them. You need to understand them. These things that they are doing, most of them, it's not that they agree with them. They don't agree with them. The pressure was too much, but he was forced because of his job. He was forced to enter into that office. He was forced. It was a matter of life and death. If I don't do this, imeni nshipapwa. Go and watch that video. You will see how many times it's mentioned. I'm in charge of security. I'm in charge of security. He mentioned it more than 4 times. More than 4 times. It's about 4 or 5 times. He mentioned, I'm in charge of security. I'm in charge of security. You know, and you know, when you try so hard to say I'm in charge, you are basically saying, I'm not in charge. Teine. Teine. If you listen, if you go and analyze his talk, you will actually see that the man was pleading to say, Teine, teine na papata. He is not allowed. No, he has to go. He is not allowed. It was not him. It was not him. Ine bakapokola nimbomba nabo sana because of the so many times that they have arrested me. I'm telling you, our police officers are very good. Are very good. Balaba force headquarters. Eh? Room 43. Eh? Va ilya. Crime whatever whatever. Bonse bali abena Mbawa. Eh? Mbawe. I mean, those are good people. Eh? Nganika Mbawe is a very good handsome man. Very good handsome man. Very good handsome man. Very educated. Very calm and everything. But he has to do a dirty job, man. He has to do a dirty job. Eh? Then there is that man at nani too, Mukale. Eh? Assistant wako ayuyi. Mwalimu ishwa Mukale imwe. There is a man there. There is a good police officer imwe. There is a good police. If you meet Mukale, you would love the job of police officers. I'm telling you. You can never go in the office of Mukale and you come back and curse the police officer. You would wish, I mean, the all police officers, both wakapokola, they are like Mukale. He's a very good man. Very reasonable man. Mukale. And I think he's Tonga, by the way. I think it's Tonga, by the way. It is not about, no, Tongas are bad. No, we have got very good Tongas. Very good Tongas. Just because we have HH who is messing us up, it doesn't mean that all Tongas are bad. No, we shouldn't do that. We shouldn't do that. There are a lot of good Tongas that I know myself. Very good Tongas. Very good Tongas. Mukale is a good man. He's a good man. But he has to do a dirty job. He has to do a dirty job. Very reasonable people. Nga let's interact now. Waingilira mwaba batwena abantu abo. Ina, I stopped talking because of those people. I stopped talking and tried to gravitate kuri bantu anikani. Abangona wile baku State House. Niba Hakainde Hichilema ne no yuwi ne Gilbert Phiri. These are the ones who have messed me up. And nomba mulechimona. Mulechimona because mulechimona ukuya kwena muleya. Muleya. That's why Ndevu Kabedi is very comfortable. But Ndevu to talk because you have to go. Tamutasha, you don't know. God has given you power. And instead of using that power well, you are messing it up. We are going to liberate even Bakapokola Benava. That's why I'm saying Bakapokola, we shouldn't go for them. Bamdala barungu na chimona mwa chimuchajira uli akapokola. No kumwipusha kalishina. We should forgive. We should forgive. We should forgive. Let us not be upset with Bakapokola. Bakapokola, they are just in a difficult situation. So now, now we know nga you because you are coming. Eh? Mwana, don't achani ulia shina ishina liyako ulia. But ulia Kapokola, don't worry. We are not going to fire you. Your public lawyer is already talking for you because it is not your fault. It is not your fault. We are not going to come and start being vindictive. These people, they are Zambians, they deserve the jobs. So we should not come and start firing them and retiring them. Takuli fya retire abantu at early retirement, takuli. We should just make sure that we make their lives even better. They must be able to say, hey, leadership, hey, leadership, not to throw people in the court. So amdala wa Edgar Lungu na chimona kalaka uliakapokola uli achisa michitako irritate panono. Amdala, please, napapata. If you come in power, you are a Christian. You are a Christian. Make sure that you don't remove these people. Even you, I know he blocked you from entering Munankane Force headquarters. You shouldn't say he should be retired. No, unless nshita yako ya Africa. Nshita yako ya Africa, yes, he must retire so that other young people can come in. But not to retire them because of what is currently happening. Our police are very good. They are just being used by this man who thinks that, he can abuse, the state and the security wings at will. We should differentiate. We should remove Hakainde Hichilema, but not removing the people that he's using. Because these people, awe, Mwanza, Harrison, at you must go, Tafwire okuya Yui. Yui tafwire okuya. Yui must continue until he retires. Until he retires. It is He's working under very difficult situations, circumstances. Eh? He's working under very difficult circumstances. He was just promoted, mwe bantu. He was just promoted. Eh? Amba kulaenda kuno mbakwata kuna driver alienda kunuma. Amba nokula fwala ko tuma suit. Namona yui. Have you seen efo alemoneka yui? Mwali mwana musuti kulia ku meeting nkaposta my picture yako yui so that you see how he's looking. Eh? You think when you are looking like that, you think you can bite the finger that is feeding you. You can't. It's very difficult. Indala impia shali inchito shali shupa mu Zambia. If Yui is fired, I mean, he will just die of depression. So let's preserve Zambians. And for me, this is my message. We should not go for people nakana. We shouldn't. We should forgive and continue. We should focus on development. Ichinakulala ndapovechera ushiku because I want va Edgar Lungu and whoever is going to come to get it into their heads that when you come back, it is not to fix people. It is not to fix people. It is to save people. And saving people, you have to save even those that slapped you, even those that treated you bad. That is Christianity. And that is how you get blessings. You get blessings by forgiving others. You get blessings by doing good to those people that did you bad. Not Mwaisa and you are doing bad. You will be cursed. You will be cursed. You will fail like Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema is failing because he's bitter, because he's vindictive. We should not be vindictive. We should stop being vindictive. We should start looking at each other as brothers and sisters, as Zambians. We should. And imwe bene mwe bantu imwe ninjishiba bonse, sometimes Edgar Lungu might even be okay himself, but bakandile, you be the ones that you be going after these people. Ndemyeverapo muleke muleke ine. If you are going to be vindictive, ndera ndipo vechinka, I'll go back into my suffering. I'll go back into my suffering. I will not be part of a government that will be vindictive. I will not. I refuse. I refuse. Ngani kuchula nkachula, ngani mu exile futi nkaya, ngani mujere nkaya, but otherwise I am not for vindictiveness. We just waste time. This vindictiveness that is going on, we are wasting so much time, so much time and the resources. Bana bakapokola baku force headquarters bala batuma, eh, kachiteni ifi, kachiteni ifi, kachiteni ifi, but at the end of the day, what are we getting as a country? What are we getting? What are we getting? Edgar Lungu lelo, though, that kapokola who stormed his office, that kapokola who stormed the office of the bishop, I mean, what did he achieve? What did he achieve apart from embarrassing the state? They achieved nothing, but they only embarrassed the state, eh? Edgar Lungu mwine achiraya kuna nkati ku Copperbelt uko oko achiraya oko bamuchitire invite, bamuchita intercept, balemukonga kwati nkabwalala. And ngandemyeboko bati this is dictatorship. Mulekani, this is dictatorship. And unfortunately, what you are doing, you are making Edgar Lungu, you are making Edgar Lungu. And it is okay, it is good. All I can say, thank you very much for Hakainde Hichilema for campaigning, for helping us to campaign for Edgar Chagwa Lungu. But the best that you can do is to just resign and let Edgar Lungu come in, because Edgar Lungu is inevitably coming in. You can't stop it. You can't stop this one. Edgar Lungu is going into State House. He's going into State House. There is no one who beats Edgar Lungu at the moment. There is no one. There is no one. So let's just allow it and we focus on developing the country, not vindictiveness. Focusing on developing the country. Focus on looking at the constitution. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.